Batuk menahun tidak sembuh-sembuh bisa jadi lebih bahaya dari yang kamu pikirkan. Batuk yang tak kunjung sembuh bukan cuma bikin lelah, tapi juga bisa jadi tanda infeksi serius seperti TBC. Jika dibiarkan, risikonya bisa semakin fatal. Kamu bisa bantu redakan batuk menahun dengan cara alami, yaitu dengan susu Etawanesia. Inovasi susu Etawa dengan ekstrak daun kelor yang kaya antioksidan, bantu mengurangi peradangan di tenggorokan dan meredakan batuk menahun. Sudah direkomendasikan oleh dokter dan apoteker, serta diundang ke event internasional di Taiwan. Minum 2 kali sehari secara rutin, dan rasakan perubahannya dalam 2 minggu. Pesan 3 box Etawanesia di sini dan dapatkan promo spesial. Etawanesia, untuk kualitas hidup keluarga Indonesia.